Kejaksaan Tinggi Sumatera Barat menahan 12 tersangka kasus dugaan korupsi pembayaran ganti rugi lahan Tol Padang Sicincin di Sumatera Barat. Dalam proyek strategis nasional ini, para pelaku menyebabkan kerugian negara senilai 28 miliar rupiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujuik jo simpuah, sabarek uka nan piawai, naraco luruih main daun. Indak basisiah jo basibak, indak bainggo jo babateh. Kok ketek indak basabuik namo, kok gadang indak babilang gala. Ujuik sambah nan taserak kapado panonton kasadonyo. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Basobok baliak kito dunsanak kasadonyo, basobok di channel kito ko, channel Minang Mustika Jaya. Dunsanak ambo yang ambo cintoi, mari kito salalu bersyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, karano dengan nikmat dan karunia-Nyo, kito masih bisa iduik dalam keimanan, iduik dalam keislaman. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawaik sarato salam kapado junjuangan kito, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mano karano jaso baliau kito bisa iduik di alam nan tarang bandarang seperti saat kini ko. Dan di yaumil akhir nantinyo kito mangharokkan syafaat dari baliau. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dalam video kali ko, dunsanak Minang Mustika Jaya kasadonyo, kito akan malanjuikkan kajian dari Buya Ruskiman Saad tantang anam nasihat Imam Al-Ghazali kapado muridnyo. Dalam video kali ko, yaitu nasihat nan kaampek, di mano Imam Al-Ghazali batanyo kapado muridnyo, apo nan paliang barek di ateh bumi ko atau di ateh dunia ko, yang mano banyak jawaban-jawaban nan lah dilontarkan oleh murid-muridnyo, seperti basi, seperti batu, dan sagalo macamnyo. Namun, Imam Ghazali manjalehkan bahasonyo yang paliang barek tu adolah amanah. Apo tu amanah, katonyo? Saluruah nan kito tarimo dari Allah ko adolah amanah. Butuh partanggungjawabannyo di hari akhir nantinyo. Mulai dari istri atau laki, anak-anak, harato, jabatan, kedudukan, itu marupokan sadonyo adolah amanah dari Allah. Dalam tahun politik kali ko, dunsanak, kito mancaliak baitu basamangaik dan baupayo dengan sagalo macam caro urang untuak mandapekkan sabuah jabatan. Tarkadang urang malupokan bahaso yang dikaja tu adolah sabuah amanah yang harus dipartanggungjawabkan. Baiak dalam manjalankannyo di muko dunia, yaitu kito liek misalnyo dalam urusan jabatan, karano ndak bisa amanaik, banyak yang ditangkok KPK, banyak yang korupsi, dan sagalo macamnyo. Namun, banyak manusia yang lupo akan tanggung jawab atau yang harus dipertanggungjawabkan di akhirat nantinyo yang labiah barek lagi. Marilah dunsanak, bia indak mampapanjang mukadimah, kito dangakan sajo ceramah dari Buya Ruskiman Saad tantang nasihat Imam Al-Ghazali kapado murid-muridnyo, di mano dalam video kali ko nasihat nan kaampek, apo nan paliang barek di dunia ko. Mari kito dangakan dunsanak kasadonyo. Nan kaampek partanyaan baliau kapado murid-muridnyo. Nan kaampek lai, "Alah Ustaz, a nyo kalian nan paliang barek di ateh dunia ko?" "Basi, Ustaz," kecek nan surang. "Oh, ndak. Iyo barek, tapi ndak itu nan ambo inginkan. Batu, barek juo, tapi ndak itu nan ambo makasuik. Tambago, iyo barek juo tu, tapi barek dari nan lain." Ah, macam-macam jawaban. Pendeknyo, sagalo nan barek-barek, ah, basabuik tu. Jadi, baa sabana ko, Ustaz? Sagalo patanyaan Ustaz kami jawab, tapi jawaban kami, ah, ndak ciek nan batua doh, an sabananyo. Lah mangaku kalian? Iyolah, Ustaz. Nah, kini baitu, nan ambo makasuik nan paliang barek adolah mamaliharo amanah. Mamaliharo amanah. Untuak mancari amanah, bakaja-kaja urang. Barabuik-rabuik urang nak mandapek amanah. Pitih amanah, pangkat amanah, istri amanah, ilmu amanah, akal amanah. Pendeknyo, apo sajo nan diagiahkan ka awak, itu saluruhnyo adolah amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamintak amuah awak, mancari amanah kusuk kasak kito, tapi tibo di mamaliharo amanah, ah, di sikolah barek. Kayo bareknyo ibu-ibu dan bapak tu ah, mamaliharo amanah. Baranak murah, amuah awak baranak. Tapi tibo di mamaliharo anak, oh, payah. Basuami, baistri, amuah. Ah, tibo di mamaliharo istri, baa hormat ka suami, ah, macam-macam yang tajadi. Bapangkaik, amuah. Bahkan ado bamacam-macam caro nak dapek pangkaik. Ado nan mangarajokan limo ek bagai. Nan marengek, nan manjilek, nan maagiah saketek, nan mandakek, nan mamanjek, supayo nak dapek pangkek. Kalau pangkek lah dapek, dapek fasilitas. Kalau fasilitas lah dapek, banyak paisi tas. Ha, padahal itu adolah amanah. "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah mamarintah kamu supayo manunaikan amanah manuruik kahandak yang mambari amanah, manuruik apo itu dijadikan, yaitu ila ahliha, kepada ahlinya, kata Tuhan. "Addil amanata ila mani tamanaka, wala takhun man khanaka." Tunaikan amanah kepada orang yang beramanah kepada engkau, dan jangan mengkhianati urang yang mengkhianati engkau. Memang iyo barek mamaliharo amanah. Banyak contoh nan kito caliak sabagai panyeleweng-penyelewengan. Ha, iko nan paliang buruak pulo. Lah jaleh tampek baamanah tu indak elok, lah yakin awak bagai indak rancak, ha, ka inyo pitaruah. Lah tahu awak caro mandapek amanah tu indak batua, ha, ka inyo jo balatakan amanah. Ah, ikolah lah marajalela di awak. Lah jaleh kalau si anu ko diagiah iko, ah, itu jadinyo. Si anu ko diagiah jabatan iko, iko parangainyo. Si anu ko diagiah pulo tugas iko, iko dikarajoannyo. Ah, nan manarimo amuah, ah, nan maagiah amuah pulo. Ah, tantu karano ado udang di baliak batu. Baitu pun ibu-ibu dan bapak-bapak, awak lah punyo amanah anak gadih dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, bapitaruah pulo bagai anak gadih tu ka anak bujang. Kalau anak gadih dipitaruahan ka anak bujang, kan samo awak mampitaruahan cubadak masak ka musang jantan. Musang, yo Mai, tolong tunggui cubadak masak ko yo, Sang. Ka musang disuruah manunggui cubadak masak, jo kulik-kuliknyo tandeh dek musang tu. Ah, dek awak salah mambarikan amanah. Lah jaleh, sadangkan amanah biaso sajo barek, apo lai mambarikan amanah yang model itu kapado nan gadang salero pulo. Awak punyo bada, sutunggui di kuciang. "Ciang." "Yo, Pak." "Tunggui dek ang bada goreng ko, yo." Jo piriang-piriang tampek bada tu dimakannyo. Ha, itulah kato baliau, Imam Al-Ghazali, nan paliang barek adolah mamaliharo amanah. Carilah amanah, tapi tunaikan sasuai manuruik kahandak Allah yang mambari amanah tu kapado kito. Rabuiklah amanah, usahokanlah ndak baa-baa, salagi awak lai jujur, lai luruih. Jujur, luruih. Jujur, luruih manyabuik barangkali murah, mangucapkan mungkin enteng, tapi mancubokan baa. Itu ditanyoi iman awak, ditanyoi tu ati ketek kito nan di dalam. Ah, tu partanyaan baliau nan kaampek. Demikianlah dunsanak kasadonyo lah samo-samo kito dangakan, baso amanah marupokan sasuatu nan paliang barek bagi kito manusia. Jadi, kito haruih hati-hati dalam manjalankan amanah, kito haruih batanggung jawab dalam malaksanakan amanah tasabuik. Kito indak bisa lapeh dari tanggung jawab itu, karano di mato hukum dunia akan dipersoalkan, dan baitu pulo nanti di akhirat, sadonyo akan diperhitungkan. Apokoh amanah tu kito jalankan dengan baiak? Apo kito ado manyelewengkan amanah tu sandiri? Mako, untuak itu, dunsanak ambo kasadonyo, mari kito salalu badoa kapado Allah, semoga kito diberikan amanah sarato diberikan kekuatan untuak manjalankan amanah tasabuik. Mungkin itu dulu video untuak kali ko, dunsanak. Semoga video ko ado manfaatnyo. Sampai basobok baliak kito di video-video salanjuiknyo. Mohon maaf ateh sagalo kakurangan dari ambo. Tarimo kasih ateh sagalo atensinyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.